Gitu, bân andi' èkabelli ghu' lako'. Lebur jân saya ngorèngèn ghâdhi. Èngghi. Pagghun anu, takajhât pagghun Kè Albarokah. Èngghi Kè Albarokah mator sakalangkong atas bu-dhâbuna saka'dinto dhân ghulâ nèka bâdâ sè maso' polè. Dhika dhân ghulâ kor-okona polè Kè Albarokah. Dilanjut ka'dinto, standby, ganti. Èngghi, Bang Benawas bersama Albarokah. Benawas standby dhimèn, èngghi kalangkong masuknya. Di bingkèng Abu Nawas, waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Ya, atorè. Dâri Sobu. Sobu. Sobu, pasèra ampon Sobu. Cè' kaloppa'an, ghulâ ta' neggu' pulpen. Yang Sobu, selamat pagi, mudah-mudahan jumpa dan ketemu lagi di pagi yang cerah di 371, mengharap pengajian pagi, mudah-mudahan yang Sobu, mudah-mudahan membawa hikmah barokah. Gitu, Al-Mukarram Sobu, modulasi bagus, ganti. Oh iya. Dâri Sobu, nama saya Unik, standby. Oke, Bang Unik, bagus modulasinya ajunan. Ya, bagus ya, ka'dinto. Ngèrèng pola nyalam-nyalamna. Nèka 5.30 kurang 16 menit ta' kalèro. Ngèrèng dhimèn, mè' lam-nyalam rekan, ganti. Oh, iya, iya. Saya ngolok Munawas, langsung nyolok. Was, Munawas. Was. Assalamualaikum. Ada Munawas. Standby. Ada Munawas. Kendali, saya standby. Iya, iya, iya. Standby ngèrèng ajunan. Pasèra ka'dinto polè sè maso'a, ya, atorè. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bung Konèng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Konèng. Bung Konèng yang punya mantel apa ini? Lupa ya. Modulasi bagus. Modulasi bagus, Bang Bung Konèng. Bung Konèng, ta' ngartè saya. Nah, mè' pot-lopot. Bung Konèng apa Bu Konèng, ganti? Èngghi, Bung Konèng ka'dinto. Manabi korang saè modulasi ngambung mahabbah ca'èpon. Ganti. Èngghi, mahabbah nèka poko'èpon usolli jhâ' tobâng, usolli jhâ' tobâng, tor-mator terros ka Pangèran. Ka'dinto mahabbah, ganti. Èngghi. Jhâ' Bung Konèng mèreng dhâbu dâri Al-Barokah ka'dinto. Manabi korang saè ca'èpon, anu, mahabbah ca'èpon. Dhâddhi, Bung Konèng manabi abhândhâ obâng sè ka'dinto, bhuto sè ka'dinto, ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, modulasi meluap ini, standby dhimèn. Èngghi, Bung Konèng. Bung Konèng tadâ' laèn, tadâ' molè mahabbah nèka mator ka Allah. Itu mahabbah tiap waktunya. Asokkor. 371, tujuan satu. Selalu terro karidhaan Allah terros. Ka'dinto. Ca'èpon beliau ta' kalèro. Bung Konèng saputar nèka bâdâ sè maso' gantos. Èngghi, mator sakalangkong. Mator sakalangkong atas informasi ca'èpon. Ajunan ka'dinto Bung Konèng standby, ganti. Èngghi, Bung Konèng mator sakalangkong, apangghina moghâ-moghâ ngèbâ barokah. Ngèbâ'â barokah dhân kaulâ sareng ajunan. Standby dhimèn daripada saterrossa jembhâr bhunga. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto è bingkèng Bung Konèng? Roger, terima kasih dan mator sakalangkong sebelumnya. Bergabung Panglima Kumbang ka'dinto, ganti. Panglima Kumbang bersama Al Barokah Lu Kulu. Modulasi saè, Bang, Bung Kumbang, Bung Kumbang. Bung Kumbang namanya. Modulasina jhâ' saèna ka'dinto. Ajunan ngèrèng pola lam-nyalamna ka'dinto. Pola lam-nyalamna kan-rekan nèka ampon bâdâ'ân. Ampon para' 4.30 nèka korang 12 menit. 5.30, bukan 4.30, 5.30. Ngèrèng dhimèn, salamin. Pola lam-nyalamna ghânti. Korè, punten, punten, punten. Cè' lebur amonitor, mon bâgi ghâllu. Mator sakalangkong sè bânnya' albarokah atas sudinya bân infonya. Saka'dinto untuk semuanya rekan sè ampon padâ maso' è frekuensi ka'dinto, Panglima Kumbang ngocapaghi assalamualaikum. Saka'dinto albarokah, monggo èyator lanjut dhimèn, pola mè' bâdâ sè aghâbungnga polè, Panglima Kumbang monitor. Baik, Panglima Kumbang yang bagus modulasi bersih itu, Panglima Kumbang. Mudah-mudahan terus-terus tidak ada penyakit ini, pesawat-pesawat warga pengajian nèka. Barokah ka'dinto. Sè abdhina ka'dinto antena kabel kadhi lèntè nèka, alhamdulillah. Dua kor-koran, dua N. Gitu èparèngè hat-sehat ka'dinto. Èngghi sè tèmbhâi, ajunan dhimèn. Ngèrèng, 5.30 korang 10 menit, èyatorè è bingkèng Lima Kumbang pola bâdâ sè maso'a ghânti. Assalamualaikum, albarokah. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Ka albarokah. Ka'dinto dâri Lal Bilal sè bâdâ è Kampong Mandala. Ghânti. Assalamualaikum, albarokah. Waalaikumsalam, sè tèmbhâi dhimèn. Lal Bilal sè bâdâ neng è Mandala nèka, kaloppa'an dhân kaulâ. Modulasi saè ka'dinto. Saè ka'dinto Lal Bilal modulasina. Ngèrèng pola lam-nyalam rekan ka'dinto. Nèka ampon amolè bânnya' ka'dinto. Ka'dinto Lal Bilal pola bâdâ sesuatu ka'dinto Lal Bilal ghânti. Punten, abdhina niat bergabung. Tadâ' polè sè ka'dinto niat amonitor pangajiân marèna. Èngghi saka'dinto Kè Albarokah, abdhina è ka'dinto langsung standby nèser kaca-kaca karena ampon sajân rammè. Mator sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong. Lal Bilal modulasi saè, mudah-mudahan èparèngana tetep istiqomah. 371 ka'dinto. Abdhina sareng ajunan. Ngèrèng è bingkèng Lal Bilal, kator polè. Èngghi, Ja'iruan Albarokah, sè maso' jhughân pingin bergabung, jhughân selamat pagi dâ' ka Lal Bilal. Tèghâl dâ' ka Taisa Alamin. Selamat pagi, Albarokah sadhâjâna. Ja'iruan bergabung, standby. Ja'iruan, waalaikumsalam. Ini ada sebelumnya Ja'iruan, lupa saya. Kanton peddhâng nih ada yang Ja'iruan, ya terus napa ngghi Ja'iruan? Gitu, napa pakai kumis napa ini? Wah, saya tertarik ini. Padâ bân Aladin, Aladin. Aladin. Kumis peddhâng. Hadir kaulâ. Ka'dinto. Ja'iruan. Mè' bâdâ sesuatu nèka, bâdâ sebelum sampèyan ghi' buru ghânti. Oke, punten, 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 cuma bergabung, nyapre, tenang frekuensinya. Nè' sakonè' bang. Èngghi. Ta' sempat saporana Albarokah. Masè rasoghân potè coret sakancan. Moter dâri Motlaok ka dâjâ. Romana Pak Ladin. Diperlanjut, Ja'iruan standby. Oke, oke. Mator sakalangkong. Langkuna è 371 Ja'iruan, mudah-mudahan ini istiqomah. 371 pengajian barokah. Ka'dinto Ja'iruan, standby ajunan. Ngèrèng, sebelum Cak Irwan ada yang barusan masuk. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandiyan Talaga Ghenti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangandiyan, pangandiyan, pangandiyan èngghi. Modulasi saè ka'dinto ajunan. Sè saèna modulasina ka'dinto. Ka'dinto panggantiyan. Panggantiyan, korèk. Pangandiyan, sanèka, Pak Al-Barokah, Ghenti. Tolès lagi. Tolès apa bilâng itu. Ngèrèng mè' bâdâ sesuatu nih, ka'dinto. Panjhennengngan mè' bâdâ sesuatu, ngèrèng salam-salamin. Bânnya' rekan ampon. Bânnya' rekan 5.30 kurang 7 mennit. Ngèrèng èyatorè. Ganti. Punten saka'dinto, cuma bergabung, Kè Barokah. Setiap pagi saka'dinto, ngerti. Oke, oke, aduh, cellep teng pon seppè. Seppè napa? Jalannya, apa itu? GSO ini bagus. Pakai spasi ke semuanya. Ini jâ' bagus ini kan. Ka'dinto mudah-mudahan tetep akadhi ka'dinto absenan. Ka'dinto èngghi pangandiyan standby dhimèn. Ngèrèng è bingkèng ka'dinto, pasèra ka'dinto? Assalamualaikum, abdhina dhâri Tambuko ikut standby. Waalaikumsalam, Al-Mukarram. Aduh, selamat datang di frekuensi 371. Kadhi napa kabhârrâ ka'dinto? Ajunan Ganti. Alhamdulillah, sehat. Keluarga sehat. Moga-moga sè barokah. Keluarga, tor jhughân rekan-rekan sè laèn, pencinta pendengar kaulâ sadhâjâ jhughân. Moga-moga kèngèngnga barokah di Allah Ta'ala, barokah kasehatan di dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Amin, amin. Amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan. Moga-moga kè, aduh, tetep sehat, Ki. Lanjhâng omor barokah. Ka'dinto kè, mè' lam-jalamna ngèrèng dhimèn. Kurang 5 mennit nèka. Parèngaghi ka pasèra ka'dinto, napa ka ajunan, ka Indra, marèna kurang 5 mennit. Ngèrèng ya, atone mè' lam-jalamna dhimèn ghântè. Èngghi, mator sakalangkong, dhika nyo'on maaf karena dhân ghulâ ghi' ta' mampu ka jhâ' karena ghi' ngangghuy super. Tapi insyaallah nyo'on sambung du'a dalam 1-2 hari lagi, insyaallah ampon bisa mancang anten lowar, bân moga-moga bisa dâpa' dâ' ka Jakarta sè jhâu. Èngghi, kè. Kèto dhân ghulâ selama bilâ Tambuko ngangghuy super stick kènto, kè. Dhâddhi naghârâna dâpa' ka panjhennengngan. Begitu, tèng absen pagi maso' co'-julto'an adâ'. Normal karombi, kè. Begitu, dhâddhi sementara waktu nyo'on maaf dhimèn, insyaallah bilâ ampon terpancang anten sè lowar, dhân ghulâ bisa nyalana. Santai kowe. Oke, mator sakalangkong, ngèrèng dilanjut dhimèn. Mè' bâdâ rekan sè laèn, dhân ghulâ sementara standby monitor. Assalamualaikum. Oke, oke, waalaikumsalam. Oke, modulasi cè' sakènga ta' membawa angin, sareng saya ghi' buru langsung, kè. Kator pas abdhina ghi' anu sanèka bi' ghulâ. Bawa angin. Membawa angin, ètemmo kaadâ' sareng abdhina, itu jâ' benneng, anten kènè'. Èngghi, ngèrèng standby panjhennengngan. È bingkèng Al-Mukarram Bang Amar ngèrèng pasèra ka'dinto, è bingkèng. Jhâreng, kan ngèbâ angin ghi' mor-nèmor kan èngkè ta' bâdâ jhân-ojhânan. Dhâddhi, lako bâdâ angin, ghi'. Èngghi, lerres ka'dinto. Korang 4 mennit. Ngèrèng pasèra ka'dinto? Abdhina ka'dinto. Pasèra ka'dinto, ghântè? Sareng Pak Ahdi. Ahdi, èngghi jhâreng bâdâ sè anu nèka. Bâdâ sè, apa ya, transmit. Gitu, cuman ta' bisa hilang sè panjhennengngan Ahdi. Ka'dinto Bang Ahdi ngèrèng mè' lam-nyalamna rekan ka'dinto. Mè' la nyèram lalakè'an, korang 3 mennit, kan, Dik? Èngghi. Bâdâ Pak Aka masih, Bro. Bang Aka masih. Injhâ, Bang. Bang Aka. Kontak Al-Barokah, kontak. Al-Barokah, kontak Lojer. Oh, ini bâdâ kontak. Tinggal dimasukkan, bâdâ kontak dimasukkan. Abdhina standby. Beng, yang Lojer, ngèrèng ya atorèn. Masuk ghântè. Ipong standby, Kalianget Lojer. Mas Ipong, modulasi sangat bagus, modulasi nyampènya, Bang. Bagus sekali nyampènya. Ngèrèng pola lam-nyalamna korang 2 mennit, ghântè. Nèka ghântè. Lanjut, standby sakalangkong, ghântè. Èngghi, jhâ' saèna modulasina ajunan. Èngghi korang 2 mennit ngèrèng è bingkèng. Pola bâdâ sè maso'a polè, kator. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ghunong Pegghâ', Ghunong Pegghâ' aghâbungnga, ghântè. Kontak kator ngèrèng. Èngghi, Jaka Manding, standby, ghântè. Jaka Manding, modulasi seperti lokal ke saya. Itu, Bang. Pola lam-nyalamna korang 2 mennit ini. Bang, ngèrèng, modulasina maluap, ghântè. Èngghi kalangkong, tinggal bergabung. Begitu Al-Barokah, ghântè. Èngghi, mator sakalangkong gabungnya. Nèka ampon dâpa' ka bâkto korang samennit ini. Bâkto istiqomah absen 5.30. Nah, itu ngèrèng, samennit lagi akan dilimpar bân saya sama Bang Indra. Pasèra ka'dinto polè? Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto? Rillo Ghulu Alfanik, ghântè. Nah, mangkèn dhimèn Alfanik ka'dinto, ka'dimma ghi Alfanik, ghântè. Onèng ghulâ ka sampèyan, onèng. Ya, nonan, nonèka. Ustaz Rifai. Apa, Andi? Iki, Ustaz. Oh, kènè, Pak. Duh, kènè, Pak. Duh, Pak, ghulâ salam kènè, ka. Cir menteng gembus ghulâ ngara. Duh, ta' tempatan. Gitu. Kaman kènè, Pak. Apolong. Ponapa? Kènè, Pak. Apolong, kok. Èngghi, apolong. Apolong, dilaon ghulâ. Ghântè. Salam padâ paghi. Salam kerrong sanèka. Sè dhâri Kalabân Lao', empèyan sè dâpa' èparèngè kasèt sareng Al-Barokah Jayapon. Sanèka. Èngghi, èngghi. Ya, bersih satu nèka, pon dâpa' ka bâkto ghântè. Kontak Gunung Pegghâ', Gunung Pegghâ' direspon, ghântè. Ghânèka ngèbâ angèn. Ngèbâ arus yang Gunung Pegghâ'. Èngghi, èngghi nèka marèna, nèka ampon dâpa' èngghi ka bâktona èngghi. Mator sakalangkong semuanya yang masuk ka Al-Barokah. Mudah-mudahan teptep sehat semuanya. Parèngaghi sareng dhân ghulâ dâ' ka Bang Indra. Ngèrèng Bang Indra. Ya, atorè ampon dâpa' ka bâkto ka'dinto 5.30. Ah, iyâ, 5.30. Ya, atorè Al-Barokah, standby. Aduh, para' ngèdhâ itu Al-Barokah. Biasa ya, laghuna ka tang-ghântengan ghântè. Lanjut, lanjut. Nèka aduh absen, Bor. Jârèya ngèrèng para jemaah Koler 371 sè ampon stay tune di frekuensi sè bhâdhi absen pagi untuk mengikuti kuliah pagi sè bhâdhi èatorraghi sareng salèrana sè molja Kiai Haji Musfiq Ma'mun Al-Karawi. Ngèrèng satu-satu manabi bâdâ ghântè. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Indra. Kacong Karai bergabung, standby. Ada tiga personil. Yang dominan Bang Wiro ini, sebentar yang lain. Èngghi, Pak Haji Wiro, ampon bagus. Pada pagi hari ini bisa bersaing untuk pancaran pada pagi hari ini, Pak Haji Wiro. Ngèrèng standby dhimèn. Sè bingkèngnga Pak Haji Wiro ghi' buru benturan, pasèra ghântè. Assalamualaikum. Pola kaulâ, pola. Kacong Karai, mè' pon kènè' pancaran dhing kaulâ. Roger bhunten, Kacong Karai bagus, saka'dinto bâdâ dua personil sè berusaha untuk masuk. Namun yang lebih dominan Kacong Karai. Saka'dinto tarètan sè ghântheng bagus ampon punya ajunan Ganti. Oh, èngghi, mator sakalangkong Bang Indra, dilanjut pon, standby kaulâ. Èngghi, ngèrèng standby dhimèn, kator. Bâdâ polè è bingkèngnga Kacong Karai. Assalamualaikum, Bang Indra. Untuk mengikuti kuliah 371, ngèrèng. Ini Sentul Daya standby. Mas Indra, pinter saot bergabung. Ada dua personil, Pinter Saot sareng Roni. Roni, Ganti. Doni Sentul Daya, standby. Oh, èngghi Mas Doni Sentul Daya. Demikian bagus pada pagi hari ini laporannya 5 dan 3, saya monitor. Pun juga Pinter Saot sè bâdâ è Lembung ampon terpantau bagus pada pagi hari ini. Cuman belum ke sini beliau ini. Mau dâ' berapa hari sudah kaloppaè malolo katanya. Seperti itu, ghi ngèrèng standby dhimèn. Bâdâ polè è bingkèngnga Doni sareng Pinter Saot, Ganti. Warahmatullahi wabarakatuh. Pangandiyan Talaga. Saka'dinto, Ganti. Pak Tomo, Pak Tomo bergabung. Jâ' èngghi ada penggantian terjunganan Pak Tomo sudah absen di frekuensi pada pagi hari ini untuk mengikuti kuliah 371. Èngghi, ampon bagus. Pak Tomo, terjunganan penggantian ngèrèng standby dhimèn. Mè' bâdâ polè sè ingin bergabung untuk mengikuti kuliah 371. Pun juga waktu menunjukkan 34 menit berlalu dari 05. Artinya kurang 16 menit lagi ke depan untuk kita ber-GSU di frekuensi sambil lalu menunggu beliau untuk on air. Saka'dinto, tarètan, Ganti. Assalamualaikum, Bang Indra. Ada dua personil yang berusaha untuk masuk. Èngghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèra ka'dinto tarètan? Kaloppaè saporana. Bang Sinol Betal Bârâ' gabungan begitu, Ganti. Èngghi Bang Sinol Betal Bârâ' bergabung, alhamdulillah sempat jhughânan ngikuti pengajian pagi ataupun kuliah 371. Ngèrèng standby dhimèn Bang Sinol. Bâdâ polè sè bhâdhi absen pagi. Assalamualaikum, dâ' pagabung jhughân, Pak Kiai. Tor, pas bâdâ dâri anu, Gunong Pegghâ', ca'-lonca'an molè ghellâ' ta' èbhârengngaghi sareng sampèyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Pak Dahab, terjhughânan bâdâ ghi' bhuru kènè' ta' patè jelas. Mohon maaf, mola bâdâ sè mèreng kalabân jelas, nyo'on dibantu saka'dinto. Èngghi, bâkto ka'dissa' ghi' bhuru Ki Al-Barokah ka'dinto, Pak Dahab yang menghandle. Demikian, entah kalaupun masih ada, ngèrèng dipergunakan frekuensinya, Ganti. Assalamualaikum, Bung Koneng. Ikutan standby, Ganti. Èngghi, Bung Koneng, ampon bagus terpantau pada pagi hari ini. Sudah menyempatkan diri untuk absen di kuliah 371, sè bhâdhi èatorraghi sareng salèrana sè molja, Kiai Haji Musfik Makmun Al-Karawi. Èngghi, ngèrèng standby dhimèn Bung Koneng. Pasèra ghi' bhuru, Bung Koneng, Ganti. Assalamualaikum. Pak Oong dâri Tobu' gabungan. Kè Janggu è Rombi Tèmor bergabung. Jâr Moncè' molaè ghellâ' ta' maso', ampon maso', Pak. Saka'dinto. Ada Kè Janggu. sapa polè, ghuru, duh, kaloppaè la. Adâ' Kè Jenggo sapa polè, ghuru, pertama maso'. Demikian nyo'on sapora dân kaulâ. Sè dhâri Moncè ghi buru polana kènè' bânnè dân apa, ka kaulâ sagriwis dhâddhi ta' padâ samporna. Ghi manabi bâdâ sè bisa menerima samporna, ngèrèng dibantu untuk bisa menyampaikan saka'dinto. Ghi ngèrèng, Kè Jenggo, standby dhimèn. Ghi buru sèra, adâ'na Kè Jenggo kassa. Kaloppaè kaulâ nyaman. Ghântè. Pak Gula Jendra, kita dulu bergabung juga. Standby. Èngghi, tarètan Irwan mator sakalangkong atas sadhâjâèpon panjhennengngan ampon berusaha untuk istiqomah, alhamdulillah. Èparèngè kasempadhân untuk ngajhi pagi di kuliah 371 ka'dinto. Èngghi ngèrèng, standby dhimèn, ya Irwan. Bâdâ polè bingkingnga Bang Irwan, ghântè. Assalamualaikum, Bang Indra, 7676 bergabung, ghântè. Ada tiga personil, 76 nèka Maddasu, demikian ada Farid, ada sè andi' pèngghirân Kota Bogor, Bang Mustami, ampon terpantau bagus. Èngghi dân kaulâ lebbi senneng monitor nga' nèka. Misalkan kadhi Pak Maddasu, nah, sè andi' Madun nèka, sebutkan nomor, sè pon andi' nomor. Kaulâ saè, nga' nèka tarètan. Ghântè. Di sela spasi panjang belum ada lagi yang berusaha untuk absen, ngèrèng yang belum absen ataupun yang belum disebutkan namanya, monggo dipersilakan absen pagi, ghântè. Alhamdulillah, Pak Ketua, sè dhâri Patian ka'dinto, sè neggu' roko', pabrik roko' Gudang Garam, Bapak Al Mukarram Sugadeng. Nah, bâri' padâ dâjâ dâlân itu, makam. Demikian mobilnya debârâ' saya klakson ta' tolè. Pak Sugadeng ghântè. Non Pegghâ' didengar. Èngghi Gunung Pegghâ' terpantau bagus, kèng Pak Sugadeng. Masih ada Gunung Pegghâ' ghântè. Fadil, selamat pagi, langsung standby. Èngghi saè nèka Mat Fadil. Saè sè terakhir. Mungkin anten korang ngadhep nèka kadhi, ya. Saka'dinto Bang Fadil. Sè dhâri kamma nèka. Bâdâ Sultan sè dhâri Prancak dan Hendri sè dhâri Prancak jhughân. Mator sakalangkong atas monitornya di pagi hari ini. Samoghâ dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè monitor èparèngana istiqomah mengikuti KOW 371. Ghi, ngèrèng standby dhimèn. Ghi, Pak Sugadeng. Enten bâri' bâdâ nga'-lènga'. È bâbâ kè nga' anu. Ghântè. Roger, kan, Pak. Sèra, anu, Ki Buru, bingkèng Pak Sugadeng, Ki Buru, ghântè. Bang Hilal Rombia Bara bergabung. Cempaka, sèra Cempaka. Sudiryo. Oh, èngghi, Pak Sudiryo, alhamdulillah bisa bergabung jhughânan è Kuliah 371 ka'dinto, mator sakalangkong, Pak Sudiryo, ngèrèng standby dhimèn. Sèra Ki Buru, bingkèng Pak Sudiryo. Assalamualaikum. Amonyè ya, Kak? Amonyè, Lè', amonyè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Bang Aka, ghi, ghântè. Korek, lanjut. Alhamdulillah, mator sakalangkong tarètan atas hadirnya ka'dinto, yang mana beliau ini ke seorang, apa, banyak kesibukan. Namun alhamdulillah bisa menyempatkan diri untuk mengikuti Kuliah 371. Èngghi Pak Aka, standby dhimèn. Kento ka'dinto Pak AK. Nah. Saè, AK nèka perpanjangan dari Abdul Karim, AK, karena saè. Kira-kira Pak Jimin. Nèka Pak AK kibur kan. Assalamualaikum. Dari Bedaan, gabungan Mbak Indra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi sareng masyarakat dinto ganti. Sareng Mbak Ahdi, Bang Indra. Selamat pagi. Mohon diperhatikan extra mic-nya. Ini tidak ada suaranya barusan, tidak ada modulasinya. Waktu menunjukkan 43 menit berlalu dari 05, 7 menit lagi ke depan, insya Allah akan memasuki pengajian. Saka'dinto. Ngèrèng sè bhâdhi bergabung polè, dipergunakan frekuensinya dengan baik, ganti. Cinta hati raga izin, Mbak Indra. Selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi terpantau. Èngghi ngèrèng Pak Ketua. Barangkali ingin memanggil sesuatu, Pak Ketua, ganti. Assalamualaikum, Beluto gabungan. Ketua menghilang. Èngghi, Pak Samardin. Demikian bergabung, ampon bergabung bagus, Pak Samardin, sè bâdâ è Beluto, ganti. Ketua kelas. Èngghi, pon. Ya, torè bânnya' rekan ghânèka, Ibu Di, bânnya' rekan. Kaulâ monitor. Pak Samardin, Pak Ladin, kamma Pak Ladin ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikutan juga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mator sakalangkong, maaf buruna mon ta' panjhennengngan makè ganti. Sibuk, sibuk, Roger. Ganti, lanjut. Èngghi. Mator sakalangkong atas hadirèpon è pagi ka'dinto. Kè Fuad, sè rabuèpon dâri Dheso. Ngèrèng, mè' bâdâ polè sè bhâdhi bergabung. Selamat pagi. Assalamualaikum, Kè. Namanya Sunan Kalijernih, ikutan standby. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi ka'dinto kasambhât Sunan Lobanyo. Kalijernih jâ pon. Lerres. Ganti. Kè, mator sakalangkong, ngèrèng dilanjut, Kè. Abdhina standby, ganti. Ngèrèng kalangkong atas hadirèpon Kanjeng Sunan Kalijernih. Èngghi lerres, Kanjeng Pak Aèngan. Waktu menunjukkan 46 menit berlalu dari 05 pagi, bertanda 4 menit lagi maksimal pengajian akan dimulai. Monggo dipergunakan, tarètan semuanya, ganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caloncowan molè ghellâ' nèka. Operatorèpon Dias sè lancèng ngokos, omor 19 taon 19 arè. Keamanan santri putri. Ikutan standby. Èngghi Al Mukarram Kiai Haji Dias, sè rabuèpon dâri Gili Genteng, yang menempatkan diri sebagai keamanan santri putri. Sè usiaèpon usia 19 taon, 19 bulân, muncul 19 arè, bân 19 jam. Ah, nèka Kè Dias sè lancèng ngokos. Èngghi, ngèrèng, sampè' dhimèn. Bâdâ polè, è bingkèng Kè Dias, ganti. 19 menit ta' sebbhut. Bapak Indah, Ar, yang gabung dari Sotera, ganti. Èngghi, Bang AR. Bergabung dari Sotera, terpantau bagus sampon. Mator sakalangkong atas hadirèpon. Ngèrèng sampè' dhimèn. È bingkèngnga Bang AR kibur, Mas, ya? Ma' kènè' dâ' sampèyan, oke. Roger, ta' èpangghi sowarana nèka, pangaporan nèka. Ka'dinto Kè Iqbal èngghi, kator standby dhimèn ghântè. Dari Rombia kedengaran, selamat siang. Èngghi, dari Rombia kedengaran bagus, ka'dinto selamat siang, masih pagi. Terpantau masih 47 menit berlalu dari jam 5 pagi, saka'dinto ghântè. Ya, dilanjut Hilal, ka'dinto. Dilanjut standby. Kum, Pak Indra, BRB yang masuk ikutan standby, ghântè. Èngghi, Bang BRI, Bang BRB, BRB. Ampon saè pada pagi ka'dinto, tak seperti kemarin membawa dengong. Samangkèn ampon saè. Saka'dinto informasi dâri dân kaulâ. Ki mè' ngèrèng, è bingkèngnga Bang BRB. Mè' bâdâ polè. Ghântè. Ada tiga personil barusan. Tolong mengulang satu per satu ini. Ghântè. Gabungan, assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Reno bergabung. Oke, ada Kelebbengan, Bang Reno juga Bang Lengser sudah terpantau bagus pada pagi hari ini. Mator sakalangkong atas rabuèpon è pagi ka'dinto. Mangkèn 48 menit berlalu dari jam 5 pagi. Ngèrèng bâdâ polè, ghântè. Assalamualaikum, Kang Santri Lukulu bergabung. Roger, èngghi Kang Santri, sè rabuèpon dâri Lukulu Bârâ', tor jhughân Opelan sudah terpantau bagus ka'dinto, Kang Santri. Ngèrèng, standby. Nah, waktu sudah menunjukkan 49 menit berlalu dari jam 5 pagi. Pertanda ini sudah mau dimulai. Absensi pagi saka'dinto dhimèn. Paring kesempatan ke beliau untuk mempersiapkan studionya. Monggo, standby saja, mohon maaf, saporana. Ngèrèng, letakkan extra mic-nya untuk mengikuti kuliah pagi. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الملك المتعال، المنزه عن الشركاء والأمثال، الذي بين لعباده الحرام من الحلال. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله الذي طهره الله ظاهرا وباطنا ووصفه فوق ما يقال، فهو النبي المصطفى والحبيب المجتبى والهادي من الضلال، وعلى آله وصحبه بالغدو والآصال. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371. Sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè bâdhân kaulâ sadhâjâna moljâ'aghi. Sadhâjâna para ulama, para kiyaè, ma' kaè, kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâ jhughân para ustad, sadhâjâ èbhu nyai jhughân ustadzah, langkong-langkong sè nètènè kuliah 371 è pagi ka'dinto, lerres tangghâl 5 bulân 11 2020. Dâ' ka sè sadhâjâna dân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bâdân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ ca-kanca sè setiap pagi istiqomah manabi aparèng bhântowanèpon kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371 sè èpancar ulang melalui pan-saponapan frekuensi, otamaèpon neng è 2 meteran. Saè sè èpancarraghi ulang melalui 14639, 14828, 14747, 14848. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon dân kaulâ ngatorraghi sakalangkong mandhâr-mandhâr sadhâjâ hajhâddhâ èpatekka'a sareng Allah. Langkong-langkong manabi teppa'an è bulân Maulid mangkèn panèka. Terro tekka'a hajhât apangghi sareng Rasulullah, mandhâr moghâ èpaapangghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughânan sè diperluas Qauliyah 371 ka'dinto melalui bhântowan ca-kanca sè ghâdhuwân frekuensièpon FM, atau bâdâ sè melalui aplikasi Santarios, atau jhughân sè diperluas, dipancarluaskan melalui pengeras-pengeras suara, saè dâri masjid, atabâ musholla, atabâ madrasah, atabâ neng è po'-compo'. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, mandhâr sami-sami sami, mandhâr sami-sami padâ'â tekka hajhât manabi neng è bulân Maulid mangkèn. Terro, terro, terro sè sanget apangghi bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mandhâr patekka'a hajhât sareng Ghustè Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, è pagi samangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ para pencinta Qauliyah 371 kaparèng bisa apangghi, kaparèng bisa mèyarsa'aghi polè. Sè jelas ka'dinto karna nè'mat kasèhatan sè èparèngaghi Allah dâ' dhâng kaulâ sadhâjâ. Nè'mat kasempatan jhughân sè èparèngaghi Allah dâ' dhâng kaulâ sadhâjâ, sè saèngghâna bhâdhân kaulâ è pagi ka'dinto, è pagi mangkèn panèka bisa berbaik-baik, ya, bisa berbaik-baik, bisa agus-bagus, sè tojjhuwânna dâri bagus ghellâ', tadâ' laèn berusahana dhân kaulâ kaangghuy kèngèng karidho'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èajhâk tanto bisaos dhân kaulâ ta' bhâkal rè-marè, ta' bhâkal lastarè. Salalu èajhâkaghi ngèrèng, pertama sami-sami mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Karna jelas, kalabân dzikkir dhân kaulâ sadhâjâ, dhân kaulâ pas bhâkal mangghi'ina rasa katennangan, mangghi'ina rasa kadamaian, katentraman, Dân kaulâ andi' qalbu, dân kaulâ andi' atè sabâb dzikir ka'dinto. Dhâddhi manabi ta' dhuliyâ mangghi, ta' dhuliyâ mangghi rassa kadhi ponapa dzikir aghibâ dâ' katennangan dân kaulâ sadhâjâ, ngèrèng usahakan parèntana Allah torè jhâlânnaghi, khusus dân kaulâ orèng-orèng sè mukmin, sopajâ bânnya', salalu bânnya', bânnya' ta' ghâ'-pegghâ', ta' bu-ambu adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Yâ torè kalabân adzikir dâ' ka Allah, tatmainnul qulub. Bisa dhâddhi tuma'nina, bisa dhâddhi tentram, bisa dhâddhi nyaman, bisa dhâddhi apa, senneng, bisa dhâddhi aman atè-atèna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tor pas jhâ' loppaè sabisa-bisana dhâri ponapa sè èkabisa, sabisa-bisana dhâri ponapa sè èkabisa, panèka dhâddhi jhâlânna dzikir dân kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanaosa ghun aropa'aghi munajat. Sanaosa apa? Sanaosa aropa'aghi coma tor-mator dâ' ka Allah. Dan panèka jhughân sè dhâddhiyâ bâgiyân daripada dzikir dân kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan sadhâjâ pancinta pendengar Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Bâdâ sè ngamaèn extra mic. Pencinta pendengar Qouliyah 371, salaènna dhâri dân kaulâ adzikir, ngaparlowaghi dhâddhiyâ kabulâ sè palèng semma' ka Allah, jhughân dân kaulâ adzikir karna nyarèya jhâlânna salamet. Karna nyarèya jhâlânna salamet dhâri ghudhâ-ghudhâna sètan nèka. Dhâri ghudhâ-ghudhâna sètan. Nyarè salamet dhâri ghudhâna-ghudhâna sètan. Karna sè jelas ca'èpon dzikir ka'dinto bisa dhâddhi benteng, dhâddhi benteng dâ' napa? Dhâddhi bentengnga dân kaulâ dhâri ghudhâna sètan. Dhâddhi bentengnga dân kaulâ dhâri ghudhâna sètan. Ca'èpon dhâbuna Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Hasani, "Alaikum bimulazamatil awrad, fa innahu hisnun wa wiqayah." Ca'èpon dhâbu saka'dinto. "Alaikum bimulazamatil awrad, fa innaha hisnun wa wiqayatun." Nettepna dhibi'en bâ'na kabbhi kalabân alaika mastè, alaika mastè attas bâ'na kabbhi, apa kalabân bimulazamatil awrad. Kalabân anettepè beberapa bânnya' wiridan. Nah, wiridan nèka dzikiran. Fa innaha, karana songghuna mulazamah nèka, mulazamatil awrad, selalu berwiridan, selalu berdzikiran, hisnun, panèka dhâddhi benteng, hisnun dhâddhi benteng, wa wiqayatun, bân dhâddhi pangaraksa. Di selain benteng, kita dilindungi maksudnya. Kalabân wiridan-wiridan panèka. Ghi bânnya' tan-tarètan sadhâjâ sè ampon la èanggit sareng para olama-olama, akadhi ghi wiridan-wiridan pagi, akadhi jhughân wiridan-wiridan sore. Nèka pa istiqomah. Lebbi-lebbi ghi wiridan tengnga-tengnga malem. Lebbi-lebbi wiridan-wiridan tengnga malem. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èriwayataghi dâri Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, mator Sayyidina Abi Hurairah dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, man as'adun nasi bi syafa'atika yaumal qiyamah?" Pasèra sè palèng bhâjjhrâna manossa karna ngaollè syafa'at ajunan è arè kèyamat? Pasèra orèng sè palèng bhâjjhrâna manossa sabâb ngaollè syafa'at ajunan è arè kèyamat? Sè palèng bhâjjhrâ ngaollè syafa'at è arè kèyamat pasèra, ya Rasulullah? Qala, ajâwâb Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ghânèka moghâ-moghâ attas Kanjeng Nabi dhinèng tambâna rahmat Allah, jhughân tambâna kasalameddhân. "As'adun nasi yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi." Tadâ' laèn, iyâ rèya orèng sè palèng bhâjjhrâna manossa neng è arè kèyamat, iyâ rèya orèng sè maca'an la ilaha illallah khalisan min qalbihi, sè betul-betul murni la ilaha illallah panèka èmaos dâri atèna. Dâri atè tadâ' sombherrân-sombherrân bâdâ riya', ta' ngghi. Tadâ' kariya'an, ngghi betul-betul karna jhât ngabhuto'aghi nèka. Ngabhuto'aghi kabhâjjhrâna abâ', kabhujhurrâna abâ', kaampon ghu'-lagghu' dâpa' neng kèyamat, manabi kèngèng syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tèmon èjhâng-onjhâng ka molodhân, èjhâng-onjhâng ka molodhân, hadir ka molodhân, ngènga'è ponapa sè èbhâkta kalabân dhâbu lahèrra bhâbhârra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghi' tadâ' laèn ghânèka èantarana nèka. Èantarana ghânèka. Mon Kanjeng Nabi manabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyalamettaghina ommat neng è arè kèyamat kalabân ommatta salalu adzikir, ghi' torè jhâlânè dzikir, bânnè ghun entar ngamolod karna adhâ'âr malolo. Bânnè entar amolod, bânnè ghun entar adhâ'âr. Bânnè ghun entar makan buah-buahan. Bânnè ghun coma arassa'annaghi macam-macam jhâjhânan. Bâli' ngèmodhi lahèrra Kanjeng Nabi nèka èpangghi'i dâri ponapa sè bisa dhâddhi bhâbhulângan ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi burughân. Lebbi-lebbi sajân kowat dhâddhân kaulâ apegghângan dâ' ka sunnah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebbi kowat kaulâ bân panjhennengngan negghu'i tor aghâlâtèng, atoro'è oca' dâ' ka sadhâjâ ponapa sè èkalampa Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sareng Kanjeng Nabi sampè' èdhâbuwâghi, qala sallallahu alaihi wasallam. Dhâbu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Sapa orèng sè ngodhi'i tang sunnah, rèma sè ngodhi'i tang sunnah, ta' èpamatè sunnah Kanjeng Nabi neng kabâdâ'ânna kaulâ bân panjhennengngan bâng-sèbâng nèka. Iyâ, mon sunnah Kanjeng Nabi nèka odi' terros, ma'. Kèng ghun coma dhing dâpa' ka abâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka, wah, matè. Ma' matè, ghi karna kaulâ bân panjhennengngan nèka sapertèna rèng sè ta' bhuto. Sapertèna rèng sè ta' bhuto. Amolod rammè, tapè soro amolod rammè, tapè bilâ ampon èkon-pakon bân Kanjeng Nabi, ta' endâ'. Napa sè bâdâ neng è lampana Kanjeng Nabi, ta' ètoro'. Berarti entar ka molodhân sampèyan akèmo'-kèmo'. Entar ka molodhân akèmo'-kèmo'. Bilâ èkon-pakon bân Kanjeng Nabi, pakèkep. Wah, tadâ' monyèn. Nah, bânnè sapanèka. Ongghuna peringatan-peringatan Maulid panèka sè èbâdâ'âghi. Sè sampè' dhâng kaulâ è antarana bâdâ sè èonjhâng hadir ka molodhân nèka. Dhâddhi, lebbi-lebbi sè jhât amolod dhibi' maksodda. Panèka ongghuna nyarèya abâ' kennengngan, nyarèya kennengnganna abâ', nyarèya kennengnganna abâ'. Ongghuna mon abâ' selaku ommatta Nabi Muhammad nèka ètempataghi, èkennengngaghi neng ghimma sanèka lho. Paham, ghi? Èkennengngaghi neng ghimma kaulâ bân panjhennengngan nèka. Nè bâgiyân sè bun kamma. Lebbi-lebbi jhâ' ta' adâ bhândhâ dhibi'. Ngoca' adhâ'âr, ghi' engko' ngampongè adhâ'âr. Ngoca' ngènom, ghi' engko' ngampongè ngènom. Ngoca' makan buwâ, ghi' engko' ngampongè makan buwâ. Ta' adâ bhândhâ dhibi'. Engko' coma alhamdulillah, alhamdulillah. Yâ, bhâghussa karna abâ' ghun, bhâghussa karna abâ' majembhâr orèng, ghi. Bhâghussa abâ' karna majembhâr, majembhâr sè ngondhâng nèka, lè. Majembhâr sè ngondhâng nèka. Dhâddhi, tarètan sadhâjâ, torè dhâddhi napa, Ma'? Dhâddhi pelajaran dâ' ka abâ'. Karna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân ampon la, napa èngghi? Aparèngè dhâbu dâ' ka ommat. Sapa-sapa orèng sè ngodi'i tang sunnah. Nah. Sapa-sapa orèng sè ngodi'i tang sunnah. Dhâddhi, manabi molod bâgiyân daripada sunnah, mon molod bâgiyân daripada sunnah, ghi' torè molod panèka apa dhâddhi artè neng è dâlem kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan. Bânnè ghun coma sebatas hadir ka molodhân, mangghi'i dhâdhâbun bhâghus, ngèrèngè adhâbu-dhâbu bhâghus, maos shalawat, maos Al-Qur'an, maos tahlilan, maos barzanji, maos madaihun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marè panèka selesai, tinggal selesai, pas tadâ' artèna apa? Bânnè saperte sapanèka. Bânnè saperte panèka jhâlânna kaulâ bân panjhennengngan. Selaku dhân kaulâ ommat, ommat Muhammad, kita orèng mukmin, kaulâ bân panjhennengngan kodhu napa? Paandi' rassa bhungana, paandi' rassa jembhârra. Lèbât bâdâna kalahèranna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi dhân kaulâ èpadhâddhi orèng sè saè, ampon. Èpadhâddhi orèng sè saè. Èpadhâddhi orèng sè mangghi'na lan-jhâlân kalabân usahana dhâddhi sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dhâddhi, dzikir jhâ' lopotè, dzikir pabânnya', dzikir jhâ' rang-korangè, tambâi terros, jhâlân terros dzikir. Saè neng bâkto-bâkto sè ampon la ètantowaghi, bâdâ dzikiran pagi, bâdâ dzikiran sore, bâdâ dzikiran tengnga-tengnga malem nèka penting. Kalabân arebbhân mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulân Molod mangkèn nèka dhâr-mandhâr dhâddhi bulân Molod sè mabhâjhrâ, sè majhâjâ, sè masalamet, sè mapojhur, sè mabarokah. Kaulâ bân panjhennengngan kaodi'ân dâri dhunnya mangkèn. Sè jelas, langkong-langkong neng akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Salaèn dâri ka'ènto, tan-tarètan sadhâjâ, Kauliya 371 jhughân ta' bhâkal napa rè-marè. Nah, salalu ngajhâk kaangghuy maongghu asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Ya, jelas nèka, ampon. Karna kaulâ bân panjhennengngan ta' pernah èlopodhi nè'mat-nè'mat Allah. Nè'mat Allah bhung-sambhung terros. Nè'mat Allah nèka bhung-sambhung terros. Bhung-sambhung terros. Manabi kaulâ bân panjhennengngan kadhi ponapa sè jhughân ta' pegghâ'â tor abhung-sambhungnga asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân tan-tarètan sadhâjâ, Kauliya 371 salalu ngajhâk, torè dhâr-bhendhâr, Pa', pateppa' ibadah nèka. Pateppa' tor pabhendhâr ibadah nèka. Jhâ' ghun coma ngangghuy apa sè èangghuy. Kadhâng abâ' ngangghuy apa dâri sè èangghuy, jhât kataowanna abâ' jhât sapanèka-sapanèka, ta' pernah abâ' nyarè tambâna pangaonèngan. Manabi ibadah-ibadahna kaulâ bân panjhennengngan sajân tambâ saè, sajân tambâ mapan, sajân tambâ ghâmpangnga manabi Allah narèma dâ' ka ibadahna kaulâ bân panjhennengngan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sakodhu sapanèka, Ma'. Karna can dhi'-bâdhi'ân rowa. Ponapa sè èdhâbuwâghi Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu? Mon orèng mukmin kodhu andi' kakobâtèran. Kakobâtèran sè nyambi kita orèng-orèng mukmin lalai ngalakonè ponapa sè èparènta Allah. Bânnè ghun coma sebatas lalai, kadhâng ghâmpang abâ' nèka adhingghâl ka kasala'an, adhingghâl ka kalèrowan, adhingghâl ka kasala'an bân kakalèrowan, selalu sè èpangghi'i neng dâlem ibadah tor pangabdhina dhâng kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seringkali kaulâ bân panjhennengngan napa? Membiarkan kesalahan, membiarkan kekeliruan. Di saat-saat kaulâ bân panjhennengngan melakukan ibadah dâ' ka Allah, abhâjâng, èkapangrasa bi' abâ' mon abhâjângnga teppa'. Asolat, èangghep mon la solatta nèka teppa'. Lebbi-lebbi hal sè la karè èabâssaghi tèng-èntèng ghi, ma', padahal nèka termasuk bagian sè terpenting, terpenting. Akadhi nyocè najis. Ghi' sajân, ghi' bânnya', bahkan sajân tamba bânnya'. Kaulâ bân panjhennengngan, khususnya para èbhu-èbhu, terutama bilâ neng è masa-masa bâdâ ghâbây, masa bâdâ karjâ, bâdâ ghâbây, bâdâ hajhât. È saat panèka manabi co-macco, maco dâging, maco ini dan semacamnya. È, kadhâng-kadhâng ta' tao kapertèngghâna co-macco tor asasoccè sè la karè èator kalabân atoran aghâma. Oh, ta' pokok la bersè, oh, belum tentu. Belum tentu. Hal sè bersè, mon hal sè soccè itu pasti bersih. Hal yang suci itu pasti bersih. Cuma belum tentu hal yang sudah bersih itu suci. Nah, ini kan. Mon kaulâ bân panjhennengngan nyoccè'è najis, sè bâdâ neng è ponapa sè najis saè, sè jelas ghi mutanajjis, nah, ghâllu. Sè jelas mutanajjis. Sesuatu yang memang kena najis, nah, ghâllu. Mon lakar-lakar bhârângnga najis, ta' bisa disucikan, ma'. Mon lakar bhârângnga najis, nyoccè bhârângnga dâlem sè anu, sè maèlanga kanajisan dâri bhârâng sè najis, ta' bisa, tongghâl ngasa'na patè' èpasoccè, ta' bisa, la. Ngasa'na bâbi, ngasa'na cèlèng èpasoccè, ta' bisa, ma'. Nah, sè anapon mutanajjis. Nah, sanèka sè bisa èsoccè. Nah, kaulâ bân panjhennengngan kan kadhâng-kadhâng nyoccè najis. Ghuy ngangghuy okoran bersè. Ghuy ngangghuy okoran bersè. Tor, nah, kaulâ bân panjhennengngan ngangghuy sadhâjâna napa sè lakar la dhâddhi atoran neng dâlem odi' nèka kalabân paraturan sè bâdâ. Dhâddhi ta' osa kaulâ bân panjhennengngan rang-ngarang atoran-atoran dhibi'. Jhâ' rang-ngarang atoran-atoran dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' rèng nyarèya jhâlân semma' ka Pangèran nèka ma' bânnè pas kenthang tengnga'an. Hei. Hei. Halo. Kaulâ bân panjhennengngan nè, ma', sè lakar la pastè kodhu nyarè parantara. Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè bisa dhâddhi semma' ka Ghustè Allah? Nèka bâdâ tertibna, bâdâ awwalla, bâdâ pintu gerbangnga. Bânnè pas nganthang è tengnga'an. Bânnè pas nganthang è tengnga'an. Sè polana èparènta abhâjâng, pas ngadhep ka dâ' bârâ', pas abhâjângnga. Wong wudu'na ta' èurus ghâllu. Wudu'na ta' èurus ghâllu. Awudu' teppa' panja'. Kaulâ serrèng kalè, ma'. Yâ. Lakon orèng sè ta' tao rowa ghi' bâdâ remma, sè èpaènga'a bi' abâ' dâ' remma, tako' dâggi' abâ' maènga' nèka dhâddhi sè sala justru. Sabâ' rèpot. Serrèng kalè kaulâ mangghi neng masjid-masjid jami'. Bânnè masjid jami', bânnè masjid jami', maksod masjid jami' kota bhunten, masjid sè bânnya' èangghuy bi' orèng-orèng berjamaah. È Sumenep èngghi, Pamekasan èngghi, Sampang èngghi, Bangkalan èngghi. Serrèng apangghi? Orèng awudu' èpèngkès, èpèngkès lengngenna. Karna serret lengngenna, ghun èsabâ' ghân cèngkolla. Ghân pas bisa narè' kalambhina ka neng cèngkolla. As awudu'. Awudu nèka serèngkali aèng nèka ta' dâpa' nyamporna, ta' dâpa' samporna, maccowen cèngkol. Pas abhâjâng rè' marèna. Èrè kan, bah, Allah narèma èngghi kabhâjângnga sampèyan, wong sampèyan ngadhep ka Allah nèka sala. Mangkana abâ' nyarè semma' ka Pangèran nèka jhâ' nganthang nèng satengnga-satengnga. Nganthang, jhâ' nganthang nèng tengnga, wa. Nganthang dhâri adâ'. Jhâ' nganthang è tengnga'an, nganthang dhâri adâ'. Serrèng apangghi kaulâ ghi, lebbi-lebbi dhing parjhâlânan-parjhâlânan jhâu. Parjhâlânan ka Jhâbâ Tengnga, ka Jhâbâ Bârâ'. Pas tasarengan bi' bânnya' orèng berjamaah è masjid nèka serrèng dâteng, pakès-mèngkès pellengnganna, mèngkès pellengnganna, pas awudu. Karena lengngenna ampon la ta' bisa, pellengnganna kalambhina nèka ta' bisa ètarè' ka attas. Ta' bisa sampè' cèngkol kana. Nèka ta' urusan, pon. Pon dhâ' iyâ saè tanangnga makè ta' dâpa' ka cèngkolla. Bo. Dâ' remma pas ta' bisa dâpa' ka cèngkolla. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon can nèng è kètab rowa ghi, rukunna Islam rowa bâdâ iqamus shalah. Rukunna Islam rowa bâdâ koca' iqamus shalah, ajhumennengngè shalat, ngalakonè shalat. Kata-kata iqamah nè, kata-kata iqamah nè untuk semuanya hal sè sanget terpenting nèng dâlem shalat nè kodhu lakonè. Nèka lho. Ngangguy kalimat iqamah nè sopajâ kita ghun coma kita ngurusin sholatnya saja. Tetapi tentunya di dalam sholat itu banyak persyaratan-persyaratan. Ya, ibadah-ibadah sè laèn pun juga sama. Puasa, haji, dan semacam-semacamnya. Seperti orang napa èngghi, nèng è dâlem haji dhibi' bâdâ tawaf, bâdâ sa'i, ini ya. Kan bâdâ èlmona kabbhi nèka. Bânnè pas kaulâ bân panjhennengngan tao bentuknya seperti itu, pakè mbah ro'-noro', kan nyaman ro'-noro' bânnè atoro'. Tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, conto nèka, pon. Kaulâ nyontoè ka iqamus shalah. Ajhumennengngè shalat. Ajhumennengngè shalat nèka betul-betul kita asholat, kita melakukannya sesuai apa yang jadi persyaratan di dalam shalat. Nèka nyamana iqamus shalah. Ghi fi'lu, mangkana ulama manabi ta' kalèro nèng dâlem kètab napa kassa. La kaloppaè nyamana kètab. Dhâddhi ma'nana iqamus shalah nèng è dâlem rukun Islam, saamponna syahadat duwâ', syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa syahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Dan ini tentu saja pas bâdâ dhâbu iqamus shalah. Abhâjâng. Abhâjâng ini dâ' remma sè maksod fi'lus shalawat. Ngalakonè shalat, ngalakonè beberapa shalat dari sekian shalat nèka, ghi lèma' shalat nèka maksodda, bi ayyuaddiyaha. Kan mesti nèka mesti empon. Pastè nèng tab-kètab nèng kamma saos pastè sanèka. Bi ayyuaddiyaha fi awqatiha, bi jami'i syurutiha wa arkaniha. Dâ' remma nèka sè èleppessaghi. Sakalèyan aghi, jhâ' ghun mè-rammèya molod. Torè pondhut hikmana molod. Berharap kalabân amolod mangghi'na syafaat, itu pasti. Pasti, dimma bâdâ ommat Muhammad lopot dâri syafaat. Salaghi kaulâ bân panjhennengngan panèka koca'-koca' orèng sè iman. Kan sanèka, ghi? Syafaat. Dhâddhi, kalabân menghormati lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah pembawa rahmat Allah, afdalur rahmah, Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan palèng otamana rahmat Allah ghi Kanjeng Nabi nèka. Kanjeng Nabi nèka, kan coma kita tidak mau dirahmati. Kanjeng Nabi nyambi bellessa Pangèran. Kanjeng Nabi nyambi nèserra Pangèran. Sedangkan kaulâ bân panjhennengngan ta' endâ' èkanèserrè. Ma' koca' ta' andi' kaniscayaan, buktèna kaulâ bân panjhennengngan èajhârâna kaangghuy teppa' solat, arapa ma' ta' ajhâr mara? Kaulâ bân panjhennengngan èajhârâna kaangghuy dhâddhi orèng sè teppa' abhâjâng. Kaulâ bân panjhennengngan èajhârâna dhâddhi orèng teppa' asolat, teppa' aibâdâ. Anapa kaulâ bân panjhennengngan ma' ta' endâ' èajhâri? Kan berarti sampèyan ta' endâ' kabellasânna Pangèran. Amolot theng-mathetteng. Amolot dhun mè-rammèyan. Jhâ' ghâbâyâ ghâyâ'ân molod rèya. Molod rèya jhâ' ghâbâyâ ghâyâ'ân. Kadhâng-kadhâng sabâgiyân tao andi' zakat ta' èbâjâr. Tao andi' zakat ta' èbâjâr. Zakat tataonanna dhunnyana ta' èzakatin. Dhing amolot pajhung mè-rammèyan. Begitu juga. Otangnga ghi' ta' èserraè, eh. Hei, hei. Serraè lo otangnga. Ngamolot jhâ' ghârjheng. Andi'na otang ta' èserraè. Amolot jhâ' ghârjheng. Ana' yatim ta' èsantunin. Amolot jhâ' ghârjheng. Rèng sè laèp ta' pamèlo dhunnyana. Rèng sè laèp ta' èsantunin. Rèng sè laèp ta' èkanèserrè. Mon Kanjeng Nabi ro sapa? Mon Kanjeng Nabi laèp-laèp, Kanjeng Nabi laèp, Kanjeng Nabi yatim. "Min ajlihi tukramul aitamu wal fuqara." Karena gara-gara Kanjeng Nabi laèp, karena gara-gara Kanjeng Nabi nèka yatim, tukramul aitam wal fuqara. Èmolja'aghi ana'-ana' yatim, èmolja'aghi orèng-orèng sè laèp. Kaulâ bân sampèyan ta' amolja'aghi ka orèng sè laèp. Ta' amolja'aghi ka orèng-orèng sè, ta' amolja'aghi ka orèng sè laèp, ta' amolja'aghi ka ana' yatim. Arta sè dhâr ta' bhendher ghânèka sè èghâbây santunaghi ka ana' yatim bân ka orèng laèp. Dhâddhi napa sampèyan nèka? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ malè'è polè. Mon nyemma Pangèran jhâ' ngènthang nènga-nènga. Dhâddhi mon kita harus belajar, pasti belajar, kodhu belajar, kodhu belajar. Jhâ' la towa dâ' urusanna belajaran nèka sampè' adâ' napa ghi, pelajaran nèka èokor bi' katowaan nèka tadâ'. Salaghi ghi' bisa akal ajhâlân, akal ghi' bisa fungsi, tetap kaulâ bân panjhennengngan kodhu belajar. Jhâ' rèng abâ' sajân towa bânnè terro dhâddhi sajân sala. Masa' kaulâ bân sampèyan sajân towa, bâh, atohu sè sala sè. Sarta la abâ' sajân lemma, sarta la abâ' sajân la lemma, sajân la nemmo cem-macem la, jhâ' la jân towa, ma'. Pas sajân andi'â amal, andi'â lalakon ta' bhendher. Andi'â lalakon ta' teppa'. Dhâddhi, nyarè jhâlân semma'na abâ' dâ' ka Allah. Lebbi-lebbi bhârengngè kalabân ngormadhi lahèrra Kanjeng Nabi. Jhâlân sadhâjâna sè ngormadhi lahèrra Kanjeng Nabi, sè nyarè jhughân syafa'atta Kanjeng Nabi, kan cè' kabbhi bhutona dhâddhi orèng parlo ka Pangèran, ma'. Lèbât parantara Kanjeng Nabi sè la ta' rang-korang kabellasânna Allah. Èkabellasè mala kaulâ bân sampèyan ta' endâ' èkabellasè. Èkanèserrè mala kaulâ bân panjhennengngan ta' endâ' èkanèserrè. Dâteng nèserra Allah, dâteng bellassa Allah. Ah, kaulâ bân panjhennengngan sè ta' endâ'. Ta' endâ' èkabellasè, ta' endâ' èkanèserrè. Buktèna, ibâdâ sè bâdâ tao jhâ' bânnya' salana, bânnya' kalèrona, ètorot. Èghuy-angghuy ibâdâ sè kadhi nèka. Sampèyan asolat, asolat sè ri'-bâri'na bân sè terros, bân terros sè bhâkal dâteng. Pagghun ngangghuy sè ri'-bâri'na ro jhâlân solatta sampèyan. Mangkana koreksi diri, dong. Tèngghu ghâllu ibâdâna. Sampèyan asolat rèbân arèna ri'-bâri'na. Dâri awwalla sampèyan nyoccè najissa. Dâri sabellunna sampèyan nyoccè hadassa. Nèka sadhâjâna sesuai kalabân ponapa sè èlampa'aghi Rasulullah, napa bhunten? Kan molodhân nèka penting kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka ngarammèyaghi, malè abâ' nèka pangrasa bahwa betul-betul Rasulullah nèka dâteng ka kaulâ bân panjhennengngan, èutus sareng Allah nyalamettaghi kaulâ bân panjhennengngan. Coma kaulâ bân panjhennengngan sè ta' endâ' èpasalamet. Mungkin nyarè mat salamet, ta' endâ' èpaberkat. Mungkin ghun nyarè berkat, ta' endâ' èpamat salamet. Kan ghun nyarè mat salamet, ta' endâ' èberri'na barokah. Mon nyarè berkat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, dhâddhi jhâ' ngantang è tengnga'an. Torè antang dhâri adâ'. Walaupun la abâ' bâdâ neng è masa ampon la è dâlem masa towa. Ampon jawazal arba'in. Ampon malebbihi batas. Kaulâ bân panjhennengngan sè ètantowaghi Rasulullah, 40, katantowan kaulâ bân panjhennengngan bilâ la lèbât. Ternyata mon bhâng-nèmbhâng kasala'an bi' kabhâghusân ternyata bânnya'an salana. Ibâdâna lakona, ibâdâna lakona, èdhing-bhândhing molaè lambâ' salama sampè' ka omor 40, èken-rèken nyata bânnya'an salana bân teppa'an dhuli ghântè'è. Dhuli ghântè'è. Dhuli pateppa'è. Mon ta' endâ' èpateppa'è, mon ta' endâ' èghântè'è, falyatajahhaz ilan nar. Yap-sèyap bhâi kaangghuy mangkata ka naraka sampèyan. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Pencinta pendengar Kolia 371, maaf ghibân, maaf, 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 sarajâ-rajâna, maaf. Kaulâ ta' sampè' dâpa' polè sajhâm nèka, Ma'. Aduh, ya Allah, kapèkkèran, Bang, pèkkèran, kapèkkèran nèka. Tapè jhâ' rèng la dâ' remma nèka, ampon la tugas sè tompo' ka kaulâ nèka. Didu'aaghi, tor dhân kaulâ jhughân adu'aaghina. Mandhâr-mandhâr sadhâjâna padâ tekka hajhât. Tekka hajhât dâ' remma, iki tekka hajhât tang kaulâ nèka, Ma'. Mabânnya' adzikir, maongghu asokkor, mateppa' kaulâ bân panjhennengngan jhâlânna ngabdi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mateppa' pola tèngka kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan. Nèka mandhâr parèngna kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tugas pagi mangkèn lebbiyan daripada sè bâri', Ma'. Sajjhâ ghi tugas pagi, tugas siang, tugas malam nèka dâggi'. Moghâ-moghâ saos, walaupun ta' dâpa' 1 jam, saporana, saporana. Pola-pola dari, ya, berjalan kita berkauliah 371 selama 45 menit. Moghâ-moghâ hal panèka bânnya'a abhâkta tor aghibâ manfaat ka kaulâ bân panjhennengngan. Amin ya rabbal alamin. Terutama ghi, sè ta' bhâkal lepas kita Kauliah 371, kadhi napa? Pencinta, pendengar semuanya. Dâ' remma sè ta' dhâddhi orèng sè pot-lopot ngabdi ka Allah. Dâ' remma sè ta' dhâddhi orèng sè pot-lopot, ta' dhâddhi orèng sè kalèro. Dhâddhi hambana Allah, dhâddhi kabulâna Allah, sè ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' torot apa sè bâdâ neng dâlem abâ', perbaiki, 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 perbaiki. Sajân tamba omor, sajân tamba kaulâ bân panjhennengngan memperbaiki kaodi'ân nèka. Sajân tamba omor terros, sampè' kaulâ bân panjhennengngan tekka hajhât. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna illa wa antum mu'minun." Kalabân husnul khatimah, kalabân tettep kaulâ bân panjhennengngan nèka napa? Dhâddhi ngadhep ka Pangèran aghibâ kaimanan, ngadhep dâ' ka Ghustè Allah aghibâ kabhennaran, ngadhep dâ' ka Allah aghibâ bhâkal insyaallah mangghiyâ lan-jhâlân kasennengngan tor kabhunga'an. Bi barakati syafa'ati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kalabân kaberkatanna, kalabân barokah sè nyata tèbâ dâ' ka abâ', manabi kèngèng syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coma saka'dinto dhimèn èngghi. Moga-moga untuk besok bisa nyampe 1 jam. Manabi tadâ' napa, tadâ' kegiatan sè bâk ngadâ'. Nèka ongghuna kegiatanna cuman bisa setengah jam mesthina, Ma'. Tapè kaulâ merasakan ta' nyaman dhibi' nèka. Ampon, karena terro dhâddhi keistiqomahan kita bersama. Terro dhâddhi keistiqomahan dân kaulâ bersama. Dari pribadi dân kaulâ dhibi', terro jhughân dâ' ka sadhâjâ pencinta pendengar Kauliah 371, sadhâjâna mandhâr sareng-sarengnga dhâddhi sè istiqomah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Saporana, saporana. Insyaallah pangghi lagghu' è bâkto tor frekuensi sè sami. أسعدنا الله وإياكم بطاعته. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakè' dâdâ. Bubessa. Ètorat, ètorat. Sakè' dâdâ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ sè ngacècèl. Lèngsèr, lèngsèr. Kang santri bâdâ. Anjung, mè' tadâ' sènga', mè' tadâ' kalowar. Kang santri. Mantap. Gomma stabil, ma' tadâ'. Tas-tas, jhâ' bâjâjâr tassa. Kecil sè ta' buru bener kan bening, Cong. Bera. Iyâ, teppa'. Aku tanya, daya aja nuwana. Iyâ, teppa'. Hei. Kana ko' tèdung, wa'na. Sèr, lèngsèr. Iyâ, tako' talèr. Hei. Sandal taporop. Jhâ' andi' toraè ta' kèra taporop, biri. Oh, arèya bilâ bâdâ iyâ, dâ' iyâ, dâ', anu, rèya. Op, to. Pet, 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 dâ'. Bang Raja lagghu' rèya bâdâ acara, pona. Iyâ, mon bâdâ acara kan sampè' totop. Oh, arèya, sabuli malolo. Bo, arèya la. Ei, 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 ei. Ina, bilâ panjella'è, ghu-lagghu. Apa sih? Ngakroto. Oi, oi. Ei. Duduk. Agaruduk. Tong, tong, tong. Jong, lompat, Jong. Apa, Mandano? Iyâ, teppa'. Ancung ghi' aghâbây kopi. Marè, marè, dâteng. Belum, belum, belum. Belum. Oke, oke. Lèngsèr, lèngsèr. Kita ka Mandano kan. Apa hubungan racun agelak ini? Korek. Apa? Apa? Rajo mangkèn, gellâ' kènè'. No, no, no. No, no, no. Itu, lanjut, lanjut lu. Lanjut kerja. ghi' bâdâ sesuatu. Cong. Woi. Ghulâ ghi' entar ngowan embi'. Kat. Ngènjhâmâ, ngènjhâmâ, ngènjhâmâ. Bin sapa rè, kana'? Anu, apa nyamana rè? Taghentong, aghentong rè. Patè, Bin, patè, Bin. Bin, patè dhuli bellè. Patè, Bin, dhuli bellè jârèya, aghentong. Pak Indra ondhâng bân Al-Barokah. Ghâbây salameddhân. Kè Al-Barokah. Satu putaran, Kè Al-Barokah. Oke, ya, terima kasih. Kan 6.20, Kè Al-Barokah. Sami kan tompon, ta' kèra sedhiyâ, Bun. Oke, oke, Bun, kèra ya, antara 6.20. Makat, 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 makat. Orèng molèya jhâ' sajân jungka'aghi orèng molèya. Makat, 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 makat. Go. Alhamdulillah. Wa syukurillah wa bi ni'matillah. Alhamdulillah. Lèngsèr, bâdâ lèngsèr. Lèngsèr, lèngsèr. Oi, oi, oi. Adâ' ta' monyè. Oke, alhamdulillah. Korek. Ma' buruwânna sebbhâr, yâ. Biyasana ghântè. Adâ' bâdâ acara kabbhi, andi' acara. Siapa ini, Roger? Opat ghântè. Oi. Balik, balik. Iya, ini opat-opat begitu. Ganti. Enggak siapa Reger. Reger. Pak Syukur, Pak Syukur ganti. Oh iya, bhender, bhender. Gitu, nganteng-ngenen bhender. Acara apa, Pak Syukur? Ya biasa, anak-anak sè mola. Bân, enggak? Ghâbây apa, Pak? Oh, begitu. Pagghun bhuto mixer Alesis merek sè anu, jibâri, bellung channel. Korek. Berapa channel? Bâllu', bâllu'. Minta berapa? Nggak tahu saya, kèng ghun atanya ri bâri' itu, jadi pakalowar ongghu. Iyâ, pakalowar ya, gua. Korek. Hargana, Mas, dulu, Mas. Itu pas, iya, nunggu fotona saya. Harganya terutama itu dulu. Tako' tidak terjangkau. Dalam artian, pèssèna tako', oh, terus lu bellung channel ya? Iya, bellung channel. Korek. Tello'. Tello'. Tello' vokal. Keyboard. Empa', lèma'. Lèma', ennem. Waduh, cè' ngepres, Bos. Ngepres, katon ta' mendengar, jur. Butuhnya yang berapa, Gede? Saya butuh 12, itu dengan serepnya, mè' bâdâ Nyai Hafidatullah, tabâ Kiai, itu. Gitu. Itu kan bânnè ghâbây sound pelempar saya itu untuk monitor. Tapi kadang-kadang monitor itu, bâllu' itu bisa sè nyatana kèng ngepres. Tako' itu, mic itu ada yang butuh satu, itu kadang ta' mènta ka sound pelempar, kadang mènta sound monitor, Pak. Mixer sound pelempar itu kadang kabel ta' mendhâng. Oh, iya, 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 iya. Dilanjut dulu, ghi' bâdâ tamoy ini. Wah, malah kok tamoy malolo. Ah, jadi iya. Apa tamoy minta sebbhu'? Iya, iya. Jadi lanjut, lanjut lu, Ber. Bân Pak Opet, Ber. Oh, iya, iya. Amarè hubungi anu, cè' kancana. Apa, Gur? Wah, gitu, ada tamunya. Kok ngallèya, Ber? Ngallèya ka kennengnganna dhibi', Roger. Oh, iya, iya, iya. Iya, begitu, dilanjut. Roger. Roger. Roger, Roger. Oh, èkorèk, Pak. Ganti. Ma' seppè. Mangkat kabbhi nyerra ka aktivitas, Bang. Padâ andi' aktivitas bâng-sèbâng juga, apa ini sekarang bulan Molod, ghi' bâdâ sè entara Molod. Korèk, korèk. Begitu, iya. Biasana pancung bâkabit standby. Cora' entar undangan, cora'. Korèk. Joko, anu, bin Al-Mukarram. Nggak tahu deh ya. Begitu tak tahu juga, enggak itu ganti. Korèt. Biasan Indra, apa itu, lengser ta' langsung toron. Pas langsung budal semua. Lengser marè bâdâ è 4.10. Korè, ko, iya, iya, iya. Begitu. Mari lanjut, saya entar ka si Canopat, entar ka tang pangkalan. Oh, iya, iya, monggo dipersilakan begitu.